Ya, atamo ma apwoyo tutwal kaka luo man Acholi Langi, Alur ki mukene ni ducu. Teke dong in ineno niang leb eni tap, nge ni tye ot poko ngec aber dong loyo weng eno. Channel manyen ma okati me poko lok ma i ngec tutwal me kin gang. Pe me kin gang keken, a ki te dero kenyo cito i lok me Uganda, cito i lok me East Africa, Africa ki lobo lung. Lok egi-ni tye lok me kwan, lok me yoto kom, lok me rekod ma nongo gwok kaka moni nyo kit kabedo moni tye kwede i but lobo ducu. Lok eni bene tye lok ma kikweda keto ni jami ma tye ka timme nyo jami ma myero gutimme i wi lobo world records jami ma dano ma tye ka holding world records i wi lobo i tyen lok obed nining dok bene nongo otimme nining oweko gitye ka holding jami ego ni weng bikati boti channel eni mere omot me nono now in dong gin omyero itim. Wek in inong ngec i egini weng, in dong gin omyero itim in dong idi mere makwar eno mucoyo ni subscribe-bi. Ka dong inongo ni vidio mogo okati ni, ka dong mukatine oniangi in dong idiyo dong share. Dong imito lawoti bene onge pire, diyo like nongo inongo tye maber mada ci in dong ineno lok me olang gwok me niangi nyo poyo wii kling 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 nongo teke dong vidio donyo. Dok bene Amyero awacciwu ka maleng ma amoko woko maleng ni, videos egi-ni bukati woko kore kede kore dok bene dwong ata. In dong gin atye mere bed tune. Ka in dong ibedo tune, ibinongo videos eni weng kit abino kwede kikome. Ma nongo lok ma in inongo ni ngecce olo olo donyo boti, in dong ingeyo dong kit myero itim kwede. Boko lok bene tye iye ba. Nguna mo manok twero bedo iye ento pe tutwal. Ento oree gire bene nongo tye, jami ducu tye. Now tam bene tye ma wamiyo ki dano dok bene tam bene tye ma wan wamito dano ominiwa macalo Ovel UG New Channel i YouTube. Eni lok ma bino i leb ma paco man langi nongo niang lok eni maber le. Kun dong atye niang lokke aber ma pe waco pe ma pe miti tur. Hmm? Actually wun dong wungeyo ni eni dong donyo mere me namba cim mapol kikome. Nome, nome, nome. So, lok tye, lok dwong ata. Ma pud pe acito mabor, amito ka akelliwu tyen lok muweko an akatti ni YouTube eni okel loko ki leb Acholi. Man vidio manyen obedo ni gin ma weko winyo ki niang leb munu tek. Dok jami muweko dong cwiny dano oero ki lok me leb munu. Abikelo wi vidio manyen, stay tuned by subscribing. Nyo ka pud pe i subscribing nongo pud ibiko ni nongo pe obineni tutwal, in i watching vidio manyen ni binongo loko mo tye iye. Ka inongo loko mo tye iye ci in dong ibi subscribe gini dong keni. Ka man ba like gi kong ngo gini wun dong wungeyo tic ki smartphone dong tii ma dong ngo wungeyo ni wun dong wutwero timone. En ka meno Mot i komwu ka mo keken i lobo Acholi, ka mo keken i lobo Lango, ka mo keken i lobo West Nile. Wi bene pe owil ni, Ovel UG Channel keli lok ma nongo kikweda nyo jo ma moko dong moko. Waniang ni muni tye ka wot i kin piny kare ki kare, dok wot pa muni enoni giwoto ka kwedo jami ma tye ka timme i kin piny me lobo egi-ni woko ducu. Ma bene rekod ma Acholi tye kwede Ma bene cawa kene dok wan ma kom wan lupaco kikome pe wangeyo lok eni. Pien ni joni timo ki kweda, research gi nongo gutimo dissertation, nongo gucoyo report gutimo ngo weng gukelo ma gutimo approving maber. Gin yengi lokke mere ki ngo? Ki malo kunu. Wan dong nongo pe wangeyo lokke. Ci an atamo ni myero anong yo me cwalo cawa na me kwedo lok eni ki team ma mega ka wakwedo lok eni maber, waniang ki leb ma gukelo kwede ni wan wanywako gini wangenyo iye waketo teng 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 i leb ma paco. Wek dano obedo ki ngec. Now, i nge kenyo obedo lok me leb munu, me ariyo, record ma Acholi tye kede i Uganda ka eni, me adek, record ma Acholi, dong me buwoto kit record ma Acholi tye kede i wi lobo, cito me en amano, ka mano, ka mano, ci dong nongo cito woto i ket, lokke dong woto i ker dong ngo, i kin piny, niango ma myero, jami ma myero wabed ki ngec iye weng wabinongo ne en i ot poko lok eni ma kilwongo ni Ovel UG.